Wataranero yagokonya mechandende yonse obwate erinde kwaire na gukora egasi yao ya kawaida. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawa sirirongo ya kabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera se chinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Rikina mirongo hebere umutinyi no yo kano mwaka no yubechirwira mirongo hebere ne tano nomo mwanchumu rigerinde no kwigena mbiyorando sia sole na gukwanire abigo gukwarikane kwanyora mugana maya yekiunga chinsa ibere cyabona butiko eliterane sera sekunde a sense miliyo menyeryo nero wisone makoli na gusabire zuskare. Kuchaka hikionga chinsebire nigo homo komonene asabanyakero ba 81 ime yewodi ya nyoko ebunge ya kitutu cha South sokonyora homurero last mile connectivity hingana bagotebuna witani miaka emerongo etano batanya korra igo batigire magega asamugendo yogwe kinya kolengana nigo abamenye abo bagotebuna babira sigesunte asamotuka manga sebono wago kairo bokarali wo mujumbe webunge yomusike Anthony Kibagende muri kitibani asanya arobotirwa sinchira yoboikira Muchakano bobo semeria asabanyakenyoro ba 81 bochura egotoke wodi ya Nyakoe ase abamenyi bensemeyu bagokeire egetambukero gestima ya last mile asegento batanya korora kurugo gutungwa wense elietaria ne korwa briska nyanduko nyabera cyose gaiti 1 twacandikire emyaka n'emyaka korukoru buna twakanyome tugocha itwana korora muyo abatinso kindo burabuo baroro bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabu seito gaida demuna koruna kaibore twe naikire bono munande gambugate myaka kwetani still twanya korora murira twacandikire abana baito obacandikete mbari kororera bone muriro otoborete bono ikiki chogo akero mobungo ito Anthony Kibagende biyamono sokoto kutoa mete kuaretire egetambukere kiga inse yo mujumbe okitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagende niko bano baruro kuboria omurobere yo igago ikirana asobwango ekiagerani go babiri bakomenya segesunte asamatuka mange igendo nari kuboria muchumba ito kwaretire mete kinyuge itugaina na estimate gebe konte immediate because chiposti chomete go abananchi bara bakorete security warwanja immediately nonya this week estimate yoka sekinyuriki chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyolira umuriro abana baite banyore umuriro bachi basomera amaine bitu achandikire nebirero tokorera twabeire chinga kichinyinge tokonya gwokeria abana ibe yanza chinde tokoenda sa mafuta twanyora mafuta taya lero taiyo
twagokire mono etari no moerio nsemo yende okubura gwestima chinsemecho nigo bono kwabeire gokubairania magega asa magenderero egekorekero kende kiabere kegokong'ia nonye noburendi bwensemeyo abande kurwa kine tembana barazima ine transfer yo kwa ndangani bande tbaranya lisima banya korora la nyomba chabo bondi ngandu banya abana bakolega cha welding mbabu ati ase bakolega abana ba nya simi ngolozi bale abako cha chisim pendele ngibita gerega iga nandu kwa myono so mwezi mwa ke bagende banya ya umwe no saiga ali diari ogi mwezi mwa ngwezi na ja ke kanya rosi ngolozi wewe ko mwa grande ngona se ke ya ndako kola bono digato be to bwatera nemo sisi mbaje tokore wiring kilo montakore wiring Rega asa bamenyi bekenyore keiga nigo bamoko boko anene asoko genderera kubwatesia Dr. Fredo Kingu Matiang'i nande no atotigarete ng'antu ntobwati omokwaneri igoraria mochumbo itonto goitabete nduta gote abantu ta nonye Matiang'i ndomoitabete ndori kwango mogusi ominto na inde tigataro sekero gekengeche seitoga gotoko te bianto nkibage ndi mochumbe kabe munole iga no tole maega yao na no tole na Matiang'i nduna botori igo omogusi nonye turi buna tureiga turabake gaturabika ngo torenge egekombe geito ngaichuri bo tongibage ano monto umia no tore na Matiang'i kabisa togotebanga one time Kurega ase kenyorogia IT1 kegotoka ward ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South me county ya Kisii ria nigonkoro kwa Dipon Asanya Bemuno mulikito Dibon Asanya hasorobotiro unenjera yemo yokurigia chinjira chokomento mubaro baba kishugura hime ye county ya Nyamira ni goli tukula lero ikiombe kyo getene toba choli ne jimbibe IBC bakora wono mu commissioner w'ikiombe kyo asireta Professor Francis Adure abo baikirana sigi kare kyo ngamo no mu county commissioner w'i county ya Nyamira Shufo Mwijuma Omare mo bunge hokitutu masabu muske kribu gisairo abaraibe chikanisa naboigo aba 9 ukwana sigi kare kyo Professor Adure igakwanero mubaro moke hoyo bweso kiriwe kaboniga helikolikiwa wabuna bakishikura asibigo haira chinga kecho na kubolia basae beso kiaso bunge na kubwata chikurecho mo likitufatika disemba orobotirwa senchira yo wikirano ekeiga negekaro yokorigia chinchira chokubasegeta basae na onde bwensi utarabwate ekura korende orine kibande igoro yobia bokwerikia ekura na boigo waka ekura puna enchira eyemo yogokinia omubaro bwaba kichikura na igo egeikare ekeiga nigo kiaragwa no commissioner wekiombekeria ketenderete obochori na boigo chimbebe kia IEPC asereta Professor Francis Adol. Simply try to talk with them and try to see how we can help each other in encouraging people to come out and register in large numbers. We are always looking at ways to improve on the ways we do things, including voter registration, which is what is in our hands just now. Twachaga as a stakeholders forum, a commissioner wa IBC acha na litoba tojale kusanga na kero monto chikanisa human rights group abarai na bananchi au koranga ki turapente abantu bakwirika bwati chikura aiga nigo Professor Francis Adol ahenekia buna gwikabono asomoroberio oyogendrete bwokorikia bakichikura abaya imeye county ya Nyamira nigo omobaro omokemono nigo onyareko bakogwesokia na kurikiwa buna abakichikura aseboigo abaenekerie abanyamira buna oria utache konyora ribaga ryokorikiwa buno mwaki ekura nigo chobisi cha IEPC chirache kogenderera kubarikia nonyanekera omoroberio yoiga oikire omwerio. We have noted that Nyamira County is one of the counties where the registration has not picked up to the levels that we expected. We received information that the level of voter registration is not very high, and we are appealing to people to come out and especially take advantage of the next few days when ECVR is still going on. Of course, after ECVR, we are going to continue registering people at the constituency offices and also
at Huduma centers. Ase ensemo yaye omubunge Ukitutu Masaba omusikila ifombane kisairo nigo airire chinga kechi na kuboria omugusi bwensi kutumika chinga kechi bya IEBC yabekire ensemo ase okubarikia abakichikura abaya buna enchira eyemo kochora abarai abaya oribere lyo konyora Nyamira bado maegere actually ni ntuto shigete Kenya ngima we are number last in the Republic of Kenya ne iyo terikolete bichekia ekara nande tumaite nga ntubwato yo moito kuriye kirogeke kyobonene bwetse igera asma abantu baito abasae amwe nabagakambara abange twanyorere batabwate tikura moso kesiko ubwate chikura bone ekara tubwate ECVR eye ete IBC okosubore bagocha chikona ao esi constituency cheto tubwate chikura nabo soroira abantu banyamira tafadhali tosoke isiko IBC yabikire mikakati emiya yokororanga abantu bonse babwatire chikura tiagocha kolera ngubura inobobe ekerota iyo esibali bakubwata bagochora barayaba ekakinereye wate ikura bona iga keuka 2027 onyoreri bagali yogochora umurayuri ekerengere kyao kekoete bravo sokonya NCA ito na county amone constituency amone chiward cheto Kingo reporter Gatembe koraigase bunge ya West Mugirange yego toke meye county ya Nyamira Nchefatigad Gisemba Byamuno muri kito Fatigad Gisemba ha sorobotiro unenjere yemo yokoleto bosiani gati ya wana boda boda aba korobonchiri bwabo hime yo muchokeroka igobona gotenene bwelia buli ya boda boda Riders Owners Association watoregi karikyo yokobaleta mu abagendi ba boda boda kurwase county ya Kisiamo ya Nyamira bakoragwa n'umunyakerogo Bernard Orindo igo baganira bana boda boda gutwara obomo na kubaganigo koromukia ase sector elio kwegendereria Waigo nigo biatanana kurwasi kiburaburu ekyo kyarekana hime yo muchokeroka chingaki chokoletwa gwepasi ye timu ya Shabana bulikito bolkapokara noroboturwa senchira yoboikirano Bana boda boda abegansireli habuli ya boli manyakantabuna Masaba North Boda Boda Riders and Owners Association nigo bacha mobile nekerenga yoko baleta bana boda boda amo na nene abo bagokora obonchili bwabo imeyo muchiga okeroka kurwa ase county ya Kisiamo ne county ya Nyamira twakora mukutano twagiri unanimous ringana ki we want keroka totwale unity asaba na boda boda ndotaye tiko twara rangos between Juni ward liko maward mitobunevyo nekerenge kenene no koleta obo no morembe ase town yaito ntuntoka bwati bantu tokari kuboli kura jinde ntoka bwati mirengende so ntuntoka bwati gento Juni ward liko maward iko na members ba township so egente kenene no morembe egera abana boda boda baitu bagendera kuchimutwe kulingana muno munyakerogo wili abudiri lyabo asirita Bernard Orindo nigatebringa yenere nchira yoka aranyara ko bagutinya orendi na boigo na koleta obosiani ase sector ya boda boda asinge njoko ngusana kwenye kwa rabeire town ya samatuka mange bono tutaiko tukumusiramo manyete chisanjiro muntu akonyoraro musali okungene ngakaro murengo oyo no yonda akaro murengo oyo oyogera security ya base town ekaro twatebane tutoko basobo amo iko itimini singana ki bono muntu iko chikumusira kando atebenga kale pati ketengao eyo ekogera yale tobosali iko twatebirenga asobo amo tukumusira asoko bamo twense ngwetera se gikareke igasa bana boda boda basembiri ko sonania ase welfare ejo kirabakonye kwegendereria ase obugima bwabo nale ngwakira bana boda boda bana bamusaba no timbu yamano ase association itu achaka tumusiramu tokonya nebu nabana boda boda whereby to under to register members tutagete to tokonya nego chiposia wine team ya boda boda welfare a part of association tokokonya na kero yo moitanyo rumo chando na botoko so yoko boko twakonyana igo hagendere ko basemya bana boda boda kwene kikubwate machiko ejo gwetanga muneme basokano yechibara nabo igo no gwetanga kurwa asamabe abagendi baito bechipigipigi bonsi pia se county ya Nyamira inale gwanja asama sikania manene banje kubwatia machiko aliara ororo at least nalio ranyolenga egekogera boda boda ne biashara na utabwatia machika se biashara ongagetenga na bora nyolenga no na bantu bao nyumba mbakorage omweli oye kolengana monu munyakerogo omokonye anene ase orobegori garwe township ya Keroka sirita Obadia Mirieli nigo abekirekera lyomuna chiburabure chichaba chikwanikirwa ime yomuchokeroka na nene chingakie basi ye timu ya Shabana ya lekora itwe yorgongo rwagusi ticharingi na bwa matebonde bwense mona bana boda boda na nekorwa se omuchojiga yendo kolengana nera tebire parabo bune sector boda boda nigo banchite obusiani
Esegi eyu nigo twachire kubwati twanyorire nigo abantu bali barenge isiko bangotea sabana neyemo bali bange gweta bara bagotea one time ekere twabwati buya twanyora abantu bangotera na koleta esegi bali batabwa stage ime ya keroka bagocha batena ndonse gotuye gusaba kwabera sali abete keroka intuntuli maega yamabe etore maega yamaya gwake atore gavana itombu yamona sebinda tokoreire ande mbu yamona samagendera toire goja se wodi yetu yechuni Ingo ripoti rigetaseni kia wanjete kia Gatembe kurugega asumo chokero ko yurwa gatagati bwe county ya Kisii amone county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Biamuno mulikito Polycarp okara sorobuturo Ogega yoko wa sumusunte sigeka kimeti nyene batabwati estima nigobona abanyakenyoro bekenyoro kialia chieli ime yegwodi ekerenyo ebunge ya North Mugirango besokire na kwimurunganira kuborwa westima chinsemecho gukorengana nabamenyamba iga nigo baterebuna transforma heyo yarenge kwena numurero ase chinsemecho nigo yaruseti wasabono bagendete gwitira emechando nigo bano baru kubolia gochia so mujumbe gwebunge heyo muskechua Shinyamoko kubaterana ni company ya Kenya Power kwene kibuna kwirani bale transformeyo Estima na beboleta binyole bya Nyanderema bya Chieri Nyamalimba Masagia Gesweswe na Mutabe. So they need their rights because they need what we call a transformer which was removed from here. So those people who removed the transformer to turn up very quickly. Asa malita ngor kushem onge jondijo kore kenyoro keli echieri estimate ya transformer ya iri since January ndio anakorugesia kaire tu njana koiraniwa atukumetinga insababu kia gerete transformer ya ale koirwa bakateba engoronere ya ale ngororo ekaenda gikorosigo paka bona ndio anakoyero lieta ngor kuturubena nyage minyaboke bana nigo twasumbokire sana muno botuko bwa rero iya chingoko chiane chitunege simba chiabutorwe metu asengenjo yo musunte nabo agasoka isiko ekiagero mugako na igararete kare omwana amenyete kana inche igona bana baibi nabo bamenyete isiko bakongura matoke omusunte nabo agasoka etangoro kucho isimonyangi olina etinga twarenge gochiange gaiga bone tinga tokana magwagwa obwali twagende kerenyo abantu bandi batwatia amagoro bakorigie besa batume bigibigi yabaretera obosi bono twachandekire maguta apandire ntokonyara kora tobeke ibeya tobate chitaya bono to chiri chiakare konye tuwire twaruseti chinyasi yona atachobo kima egekora kwa twatumire estima yona atachobo kima karonko ruganga tachobo kima ka twanere bana estima esababu yekogera bakatera ngo chikoyerosi bale twakanyire ngakientambe kaki abantu ba media lero twanekera tutagete omweshimiwa Nyamoko asara igwe no mboga bana nyalibo no MC ongaro moli gienjera na kiestime transformer yaitu toiranirwe ri arenge gaiga egera abantu tokonyeke abaibi bagende gosumbwa abantu kenyo Sorobotero manchumu likiria tonyoro mutimo moketo kwirana tugende ni kiunga sinchira yoboikirano ine kwabiri gukoria a road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukoria a track yiga ya road show iyo rakorere a product launch use emesangerekano ya gesiasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatie chi road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigema eryo chunjukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ
Chanjere GMC na Wigo track ya nabo kujitumika asaba korera live performance niko tokurwa obokorera wito chinsemo na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera se namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwige bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchi asibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali agosomia abana chi courses cy'ububundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasa kinamba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyugwenyo liro bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Karibu na ndo mwanchomo ligerelia mo Raibenso Muske William Ruto ligatogire kubatirana kati yensi ya Kenya hamwe nense ya Hitari ukwana hime yense yuchinga kyacha kiretaro ya matuka tato sense yo Ruto nigatere bunense ya Kenya ikikongandira kubatirana nense yo asokwane kibunango sirire chi sector asokwane kibunense ya Kenya ngosukere motwe asamagendero. A relationship that has been built on the basis of mutual respect, investment, trade, and sharing of opportunities that exist both in our country and here. Today, in my visit to Italy, we consolidate that position with a 3-year action plan that will give us greater impetus and momentum to be able to achieve more, expand our relationship, deepen our collaboration,
and give more impact and meaning to the relationship between our two countries. We're very happy that Kenya is part of the first phase of the Matei Plan, which, in your own words, Madam Prime Minister, is a relationship that is mutually beneficial between Africa and Italy, between Kenya and your great country, that helps us to co-create solutions for the challenges that we have and to work in a manner that is mutually beneficial to all of us. I want to underscore the agreements that have been signed today in different parts, different places. I think so far 8 agreements have been signed on various aspects, grants, facilities, agreements, memoranda of understanding, showing the robust relationship between our two countries. Specifically to thank your government, Madam Prime Minister, for the grants extended to us on our arid and semi-arid areas, the grants extended to us for restoration of the Cherangani forest and other degraded lands, a grant expended to Kenya on peace and security for training of human capital in that space. I'm very also happy that subsequent to the visit of your Minister for Higher Education, today we have again signed another agreement on research, innovation, and sharing of training of high-quality professionals to underwrite and undertake the development of both Italy and Kenya as part of Kenya's focus on how to move Kenya from where it is to the next level. Magega yokorekana samutuka mange kwegerero kubwatirana gati kiama kia ODM amona UDA nikabono mugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga arurekarire kogenda mamenja no kubwatirana kuiga gose ningoyiga onyarire kagotimba mache noro boti kubwatikana ninchikwana ejabirga kubwatuka Gladys atino Wanga oigoro tari wangorero inkeke kegenrete asamutuka mange omugavano yigani garurekarire kuokoboko okubwatirana wikiama kia ODM amona UDA inse yoboraiwa yomoraiwe nsomuske William Ruto amona nyagosira Raila Odinga oyorengo moraiwe kiama kia ODM abo babegeto kuiwanoko tutakaa pale ndani ya broad-based na kuelekea uchaguzi ujao. Tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu wakae chini na rais wafanye negotiation ndio mwaka ujao tupate power, kwa sababu hatuwezi kaa bila dini. Wewe Gachetha, wewe wachana na mambo ya ODM, wachana na mambo ya ODM kabisa. Wewe chunga hiyo chama yako ya kijiji. Kurende asamutuka bwangoiga mugavana Wanga nigarurekanire kagukwana n'oborobonge asaruro kubolia gochia sebya mabinde gosika ekiama kia ODM masorongo rwa Nyanza. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, Uda, we will not agree, we will not accept, it will not happen. It will not happen. This is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. Abange ni gobara ichanere oyonere Wanga oyikero kende orochikaine gochiakowa aso mustaru motwe gochikoba mokonyi bumorai wense nkeke gosengo bwatikana no mokonyo ye oyuge magwanga witige miromo na gochiakurwanere kerogo kyobugamba na weterase kyama kya UDA nigo harachikomobwa asoba chole bonene bure bosio. This is what our party leader left us. We will defend our party. We will protect our party. Defending our party comes number one. We'll defend our areas. We will make sure that our parliamentary strength
is not reduced even by an inch. Na wacho ginokosoka wacho. Ikati ya barai kurwa sorogongo rwa luo Nyanza igoba miriri borro homoroberio zoning yokurulibaga gochia sekia meke moko bekomuranilio yomo asense meyemo. Hapa kwetu hatutaki hii maneno ya zoning. Mtu asikuja hapa na zoning. We want total freedom. We want people to compete fairly so that the best candidate wins. Ati uniwachie mimi peke yangu ndio niende kwa mashindano, hiyo hatutaki. History ya zoning ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia. Ko boliwa nigo kwa ruwe gochia saba sai kwene kibuna gitanga bale kurwa samaganio yense moyo kwa melia serikali gochia korokorobekana kubwatikana no komentekana kweligulira maguta haigeme yensi ya Kenya ukwana sensemo ya ikoromani igati abasabo baterune serikali nigegendete kubekomukia wakwene kibuna ngokia ni rigoli lya maguta yo asobya umwananchi. Kuhimiza vijana wetu wapuuzilie mbali wale wachochezi ambao tunawajua, wale wachochezi ambao badala ya kusaidia vijana kazi yao ni kuwatumia kama goons, wale ambao badala ya kusaidia vijana kama vile sisi tumekuja hapa kujumuika na vijana kwa michezo, kazi yao ni kuwapeleka barabarani, kuwapatia mihadarati na kuwapatia bangi. Sisi tunawaomba vijana wetu wawapuuze. Siku ya Jumanne watu waende kazini kama kawaida, kwa sababu sisi tuko nyuma ya rais wetu William Ruto ambaye sera yake ni maendeleo, sera yake ni kupeleka Kenya mbele, na sera yake ni kuhakikisha Wakenya wote wanaungana pamoja na kuweka tofauti zao za kisiasa na tofauti za kijamii na kikabila kando. Jua kwamba sio yeye ama sio sisi tuliosababisha bei ya mafuta kukurupuka katika soko la ulimwengu. Amechukua hatua za kuhakikisha kwamba angalau tunapata afueni kidogo kama wana Kenya. Kando na zile hatua zote ambazo amezichukua, ni kumbusha wa Kenya ya kwamba wakati Rais William Ruto alichukua serikali mwaka 2022, alihakikisha jambo la kwanza analolifanya ni kudhibiti sarafu ya Kenya dhidi ya dola katika ulimwengu wa fulusi. Akichukua hatamu za uongozi, dola ilikuwa shilingi 168. Saa hizi dola ni shilingi 128 dhidi ya shilingi ya Kenya. Laiti azingelikuwa jitihada zake Rais William Ruto, saa hii kwa sababu tunatumia dola kununua mafuta, hata kando na hizi jitihada zote ambazo amezifanya kupunguza ushuru, bei ya mafuta Kenya ingekuwa zaidi ya shilingi 400-500. Kwa hivyo Rais William Ruto amezaidia sana kuhakikisha kwamba anadhibiti uchumi wetu wa Kenya, na pia tunahamasisha wa Kenya washike kura kwa wingi hapa Kakamega. Hao vijana wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Shinali pamoja na mimi, tumehakikisha ya kwamba wale wa kuregister kura wamefika hapa. Maafisa wanaidhinisha wale vijana ambao wanafaa kushika kura. Na goikiraga bumonchumo ligeliano goikiro mweli obwa mwana mayeye kiunga chinsebire kulende chinsenye ningirane ngomanya senchura iyo goikirano kulende intarakora iganene nda soma chikumenti gose echya magani y'abanenchi abagendete kubwatuka oyakoroku Irene Nyamuriro agwatebona nyamoko tikakogera homonge na gutachobo kimaime bae estima no nera koroku nera Jennifer Nyaira koru up airi agwatebona nware ime iyo muroberio literane nsaira sinyakundia sense muyimenyerio ni garenge Wilson Makoli na gusabire twarubuligereria gorobuya. Ine nugeni